Masa ba naina kwrwi. Watching se masa ba phai. Obo ulo se naijaknai. Talo rikna khela thakhe sai din ta. Thwngra thwngta. Thwnglai tongo. First half time ni bisingo no. Kani hai aste number 8 number jersey Kumar Kalai. Belai khoroksa thwngmani 5 number. Oh, belai khe bo thwngmani talmil. Shooting ma khaikhe no goal wngkha mwtwi jaga o kaisa position. Kintu Kumar Kalai phaini hai ball tobowi. Ball yakungo ball thwngwi tongo, passing khlai jama naigirano, oh, pass khai rwjak. 14 number jersey chumui Kumar Kalai. Belai khe naithok pass. Bidhu Jamatia ni bisingtwi Kumar Kalai. Oh, oro khe kwrwi kaisa bukha. Bwkhanai kwchakni yak, bwkhanai kuphurni yakungo ball, lokai. Ha, belai khe naithok pass, pass bai pass, sikon sikon pass, ha malai pass. Nai tongo, 11 number. 11 number jersey, ball yakungtwi ball, tini ball nukya tongo. Hai, hai, mano, oh, hai, hai, shooting khainai goal. Oh, gola, gola moto shot, kintu Rosogolla. Nangdi atiksani bangwi. Ekdom Lokai FC ni wngwi dor solo waisa bai ni basa laijak. Bwkha dwk dwk wnglaijak, omo goal wngkha khe hwnwi bwkha rwnglaijak. Phiya o sujuk kaisa apply thangkha 11 number. Ball tisai rwkha. Phiya belai kheno experience, stopper belai kaham. Oh! Hai hai, belai naithok pass. Back pass khairjak. Ball box o tisai rwkha, hai hai. Goalkeeper ago khaijak, kintu kono wanana kwrwi. Kumar Club, goal shot khlaijak. Back pass khairkha. Norom ya, share khai tong. Hai hai, lagatar. Naithok khe pass, hai pass. 11 number, Lokai FC. 10 number. Nang yang hai jang khe. Lokai FC. Belai khe chikon chikon pass, hamalai pass, naithok pass. Tungwi rwkha, oh! 11 number, goal, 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 oh! Siya. Bhagyo sali hwnwi mano bhagyo, tei kisani bagwi bar bar keplai tongo goal wngnani. Chini Kokborok amra pai thangkha, tabuk borok hai hai nai phaiphinai. Amra masa ya kwbangma tongkho, teisa nai toi phaiphini. Kwbangma lukurok amra sai tongo ayang tigrago. No, 7 number. Hai hai Lokai FC. O tisai rwkha. Kintu ekdom kaham jaga o. 10 number jersey Lokai FC. Shooting khlai manai gana ball ball khali da 7 number bai khwnwi. Ball back pass khai rwkha. 2 number jersey Lokai FC. Lokai FC ni yakung ball. Tisai ni mano nailigano. Chance kwbangma tongkho borokni. Lokai ni favour o ball. Lokai ni favour o ball throwing khainai. Kya kha kya? Khumbar Club ni doi doi ni phero tago baksa baksa ni bisingo thwnglai tongo. 9 number Khumbar Club. Tisai rwkha ball. Ya. Oro miss. Oh, belai khe kotor. Ball kotor shot khlai rwkha. Phiya kaham khe phwnang manliya heading. Out throwing khainai. Lokai. Lokai FC bai Khumbar Club ni bisingo kaisa tini bora mokabila, kaisa football ni kaisa mohajuddo tini oro Jampuijala ni bwrwi rokni swrwng thwng nokla o thwngnai tongo. 11 number. Oh, boi rokha, 10 number ni yakung shooting phiya. Sound hai. Khumbar ball clear khai rokha. 5 number no ball. Hai hai Bidhu ball twijak phiya. Oro kaisa miss. 7 number, ale speed. Ball mirik. Hariman kwlak tei skill. Kaisa thwng kwrwng. 7 number jersey tongmani. Lokai FC ni wngwi. Chwng oboni bisingo nukha nirokno sai mani. Tini goal kwbang nuknai hinwi, tini jehetu final, oboni bisingo duita duita goal, chwng chaita goal nugwi paikha. Tei bo chini bwskango tinta goal nukna tongkho. Tinta goal ni bisingo sabo duita rw, obono chwng nukmani je duita rwnai bono painai. Omo hai position o thwngwi tongo. Second half chini kwbangma tongkho khela, first half chini paiya kho. Semi final o je sakhlai rwmani, nirokni bagwi mui kothokni packet tongo hwnwi. Tini oro kwlang kwlang khe sakhang khe khwna phuya hwnwi haini bagwi norok kuchuk na bai di. Chini bokorong kolok already ni packet wngjak, norok twlangwi mano. Oh, 11 number jersey, ball pai saka box ni bisingo, kirima singsa uanama jaga o. Oh, ball phina phiya, kebo kwrwi, goalkeeper. Chini oro phaiya nangya, mui kothok, hor mui kothok bokorong kolok, bazaro thangkheno mannai. Oh, Haklani receive box o, oh, belai khe 7 number, 7 number, 7 number, Lokai FC ni. Oh! Belai khe thogwi, thogwi. Yathek bai thogwi thangjak kintu goalkeeper ta ya hai. Goalkeeper ready tongo, o jaga o. Omo sob pora international rok thumai kha. Haskiri kena bo. Goal, omo hai jaga position o tongmani kintu goalkeeper. Goalkeeper ni boni sakthar boni obodan bai Khumar Club kaisa goal bai chenna tong, hapna tongmani bachai rokha dol ni bagwi nai. Ball corner o save khaijak, phiya corner bui rokha, 10 number bai tao selaijak, ball back pass khaijak, tao goal bipod tongya kho, dosani kagya kho kintu. Oh. Kaisa nainani motom kaisa shooting chwng nugwi thangkha, amoni bisingo no Lokai FC ni wngwi kaisa lucky. Omo sudo chwng omo hai match rogo chwng nukya age, chwng omo rogo simi chwng nugo. Chwng TV rogo ba chini live telecast omo hai simi nugo. Tini chwng oro nugwi tongo mokol baithang bina ticket e. Orthat kono rang nangya bai nugwi tongo. Oh, box o hajak, goal block khasida phiya goalkeeper agogwi phaijak. 2-2 goal ni pher bai thwnglai tongo baksa baksa, kintu shooting, shooting mar mar kheno tei Khumbar Club ni box o bar bar akromon attacking cholai tongo. Belai khe saktharjak 11 number ball togwi phai tongkha hai no. Oh! Ball ekdom chini dorsok rokni bagwi jaga khlaimani bagwi jaga ekdom chikon. Player rok ball omono narwk mankhamo, karon player sudo mat ni bisingo thwngwi haiya. Mat ni phataro thangwi bo ball rok ma narwgo borok. Ball no hwnkhe mat ni bisingo tongo, player hwnkhe mat ni phataro phano thango. Hai si haini bagwi chwng nugo international rogo ball no dari twi sowi nai player wngkha hwnkhe phatar twi kharwi tongmani rok chwng nugo. Omo haino chini oro jaga bo chwng nugwi tongo. Tei chini o mat chikon thangmani bagwi ba chini dorsok bangmani bagwi chikon thangya phano chikon haya. Hai nai 7 number no ball tongjak. Toma khlai ma naigra no ball yakungo mankha, ball mankha mani danger. Bipod tongo, shooting khaisinai. Goalkeeper tong tong. Oh, aro kebo kwrwi. Kebo kwrwi, kintu 7 number yang kona twi bar bar no akromon. Attacking cholai tongo.